mbola tsy andriky nisy tsy andriky tonga ny fifidianana filoham-pirenena za efa nivolagna teto hoe ny raha tegna tsara ho za le olo agnano état fédéral fitsinjaram-pahefana zegny raha fa nivolaniko teto amin'igny mbo atsika ao amin'ny faritra no mifidy ologno araiky anday tondra atsika ny faritrintsika ary izy no mahay raha amintsika koa izy no mahay ino raha mampandroso ny faritrintsika ary izy koa tsy nanjary izy afaka lantsika ke izy mifidy olo hafa atsika fa tsy ny ologno avy any Antananarivo akagny no andeha raha mikasiky ny lavania amintsika samafa ino ma raha ino mikasiky lavania zay tsisy raha ino mikasiky zay na izy ke anontania anao karakory atao mihazo fleur lavania tsy hainy aby karakory atao mahandro lavania manta zay tsy hainy aby fa atsika no mahay vokatra atsika ka izay ny raha nibodibodako zegny ary mbola volaniko aketo niany koa izy koa tiana handroso i Madagasikara avako aby ny état fédéral no afaka mampandroso i Madagasikara amin'ny fomba malaky voalohany ny malagasy rehetra ihinan-kana tsy hijaly ny sakafo eky amin'ny fotoagna vitsy hely ilay tavela petit à petit magnaraka farake fa tsika zao nahaniny mampijaly atsika avy koa ilay mihinan-kaniny hely koa mbola maty ny poison koa hihinan-kaniny ny foaty tsy hihinan-kaniny ny foaty antony haiko fô tonga ny afatra ho an'izay mahalala ary mandiniha isaka za mandeha mivolagna raha eto mivolagna raha ahasoa firenena ary mivolagna raha ahasoa vahoaka satria za mitsangana eto en tant que mama en tant que reny magnano raha ahasoa vahoaka ary zaho za mivolaniko tandre mitsakaraka fogna ino raha andeha ahasoa ino raha tsaratsara reto zanako reto en tant que za viavy za mitsangana en tant que reny